Бир юртда, о янда, Хасавюрт янда. Я бир къади таманлыкъ этмейми? Онча кёп охугъан адам болмаса ярамай деп айтгъан. О къарт гиши айтгъан: «Гьей, гьайван, къади болма охумай, адам болма охуй», — деп айтгъан. Аллагь, алимни, не, алимлер кёп болмакъда не зат бар? Инсанлар Расулуллагьны къылыкъларын, пайхаммарны къылыкъларын алып, шондан алим гишиден табула Расулуллагьны юрюшюн билип, шо динли болуп, герти Аллагьгъа герти къул болмакъ мурат. Илму охумакъдан мурат недир? Инсан оьзю къул болуп, Аллагь Таалагъа герти къуллукъ этип, герти къуллукъ этип, тангала къыямат гюн оьзю тюзелип, шо женнетлеге гетмек, жагьаннемни ёлуна бармай. Шо саялы айта, алимни къурдаш тут деп айта. Неге? Алим къурдашы болса, терс этмейген, гюзел шариатгъа къыйышмай, Аллагьны ёлуна къыйышмай деп айтып, алим гиши тюзлей. О саялы къыямат гюн бир адамны гюнагьлары кёп болгъан заманда айтажакъ деп айта Аллагьу Таала, рагьмат этме сюйгенде: «Бу алим булан олтурмадымы экен? Алим бар уьйде яшамадымы экен? Орамда да яшамадымы экен? Валлагь, аш ашамадымы экен олтуруп?» — деп сёйлей туруп, Аллагьу Таала шоланы бирисин этген буса да, Аллагьу Таала рагьмат этип, ону женнетге йибере. Неге? Алим булан ювукъ болмакъ учун. Алим булан айырмакълыгъын бизге илму гьаракат булан болагъан зат, илмуну талап этип алма герек. Гьали сизин биринчи йыллары биз бу Амин гьажи Паравулгъа гетип айлана эди, бу зат айтгъанда йимик, Къазанышда бола эди, Азанакъда бола эди, Буйнакскиде бола эди, Атланавулда бола эди, о районда да, бу районда да, бары да районну алимлери йимик, Амин гьажи де, Мугьаммат Саид гьажи де, булар бек гьюрметли адамлар эди. Айланып гете эди. Гьали олар тас болгъан заманда, жамаатны уллулары тас болгъанда, битип къалмагъа тюшмей. Жагьил халкъ учун бар алимлеригизни, оланы сувну тёгюп, терекни оьсдюрегенде йимик, сизин бир 10, 15 даме охугъан яшыгъыз бар, бир 2 йыл охугъанлар бар, 3 йыл охугъанлар бар, 5 йыл охугъанлар бар. Оланы гётерип, оланы бир-бири булан ябушма салмай, оланы барысын да сыйлап, алгъа чыгъарып, гьюрмет этип, олардан илму сорап, олардан дин сорап, гьакъыл сорап, сиз жамаат тюзелмеге герек. Шунча айтылагъан, бириси районларда да айтылагъан, Доргелиде бир де адам ёкъ жумагъа бармайгъан, Доргелиде бир де адам ёкъ Къуран билмейген, Паравулда олай ёкъ деп айтып макътай бу башгъа юртларда. Шо юртлар оьзлени абурун, бу Сайидни де айтгъан, Гьюсейин гьажи айтгъандай йимик, тас этмеге ярамай. Сизин дагъы да бар, Абдулла бар, Амин гьажиден тувгъан, дагъы Хас Мугьаммат игит бар, гёресиз, Мугьаммат Расул бар, Аллагь рази болсун. Булай дагъы да жагьил охугъанларыгъыз бар, оланы да гётерип, алимлер этип, олагъа тынглап, жамаатгъа Аллагьу Таала рагьмати, оьзлер бир-бири булан дос болуп, динин юрютюп тургъанда, олар пайланып, ябушма башлагъан заманда, башлап дюньясындан айрыла, сонг ахыратындан айрыла. Аллагьу Таала ахырда бир къардашлар, гьатта эки къардаш эришсе де бир-бири булан деп айта. Шону Аллагьу Таала оьмюрлерин гесе деп айта. Оьмюрлерин гесе деп айта. Бир сизге дослукъну гьакъындан айтайым, къардашланы оьмюрю гесилегенде дослукъну гьакъындан айтайым. Маккада болгъан деп айта бир яхшы гиши, Маккада. О гиши бир де Каъба уьйден айрылмай, шу заты болса да, шону мавлети болса да, зикрусу болса да, яхшы заты болса, шу кюйде турагъан, жума жамаатдан айрылмай, Каъба уьйде шогъар даимлешген гиши болгъан деп айта. Бир яхшы гиши. Шу яхшы гишиге бир адам аманатгъа бере огъар бир акъча. Шу мен палан ерге сапаргъа бараман, шу мен гелгинче сакъла деп айта. Гелгинче сакълайман деп баягъы амин гиши, ала, гьар бириси бере, къайтарып бере, шу кюйде турагъан адам. Бу гетген заманда геле, гелсе, о гиши оьлюп табула. Гьали бу бары да байлыгъымдан да айрылдым, гьали бу да оьлюп къалды. Мен не этейим деп турагъан заманда бу, о заманда бир яхшы, бу бир дагъы алим гиши Малик бин Динар деп болгъан, огъар бара. Гьей, Малик бин Динар, деп айта. Шу яхшы гишиге бары да байлыгъымны берген эдим мен сапаргъа барагъанда. Гьали къайтып гелгенмен, о оьлген, бары затдан айрылдым. Гьали мени ишим нечик бола экен деп айта. Бу ара айта, жума гече, гече ортадан сонг Каъба уьйге барып, Замзам сувну да, Гьажарул Асвадны да арасында къычыр. Гьей, палан, деп айтып къычыр деп айта. Яхшы гиши буса, шонда болма герек, жавап берир сагъа деп айта. Бара жума гече, бара бир жума гече, 7 жума гече этиле. Барып къычыра: «Гьей, палан, къайдасан сен?» — деп айтып. Тавуш гелмей. Гелмей, муна барып айта Малик бин Динар: «Валлагь, мен къычырдым, тавуш гелмеди», — деп айта. «Гьа, сен яхшы гиши янында тюгюл ол», — деп айта. «Гьали сен бар, Яманны вилаятгъа бир Баргьут деген къую бардыр», — деп айта. «Шонда барып къычыр», — деп айта. Барып, онда барып къычыра: «Гьей, палан!» — деп айтып, гече ортадан сонг, жума гече, дагъы 12-ден сонг, шу вакътиде къычыра бу. Онда муна азапны, уллу балагьны тюбюнден, къыйынлыкъны тюбюнден жавап берип айта: «Валлагь, вай, барман мен», — деп айтып къычыра. Яни о неге баргъанын да унута башлап. «Не болгъан сагъа? Сен неге, къайда тюшюп къалгъансан сен?» — деп айта. «Мен сени ондан излейдим, мунда ким гелтирген?» — деп. «Валлагь, мени шунда къызардашым гелтирген», — деп айта. «Неге?» Неге тюгюл мен бай эдим деп айта. Мен гючюм етише эди деп айта. А мени къызардашым бар эди деп айта, бир юртда, хоншу юртда эрге чыкъгъан эди. Шо бармы экен, ёкъму экен, савму экен, оьлгенми экен, ярлымы экен, не къыйыны бар экен деп де къарамадым мен деп айта. Шо къызардашымны юреги къыйналагъангъа, йылайгъангъа, магъа Аллагьу Таала мени бир гюнагьым да ёкъ, шу ерге салгъан, шу яманланы арасына гелип салгъан мени деп айта. О заман мени аманатым къайдадыр? Палан босагъаны къазсанг, шону тюбюнде тура деди. Гелип босагъаны къазса, алтыны чыгъып геле. Муну айтагъаным, дослукъ къардашланы арасында буса да, хоншуланы арасында буса да, муъминлени арасында буса да, Аллагьу Таала дослукъ эр-къатынны арасында буса да, ата-баланы арасында буса да, дослукъ болмаса, ибадаты да пасат бола, дюньясы да пасат бола. Аллагьу Таала дининден ахырат азапгъа салагъанда йимик, Аллагьу Таала оьмюрлерин де гесме башлай. А шуланы барысын да болдурмакъ учун ким тарыкъ? Алимлер тарыкъ. Алимлер чыракъ йимик уьйге ярыкъ береген, гече, къарангы гече ярыкъ береген йимик. Алимлер болмаса ярамай. Дин уьйретеген, ата-анагъа гьюрмет уьйретеген, хоншугъа гьюрмет уьйретеген, уллугъа гьюрмет уьйретеген, межитни берекетин билдиреген, жамаатны берекетин билдиреген, дослукъну берекетин билдиреген бир адамлар, алимлер болмаса ярамай. Шо яхшылар кемиме ярамай. Шо яхшылар оьзлюгюнден от йимик оьтмей олар. Янгурну берген заманда Аллагь янгур болмаса, от оьтмеген заманда гьабиждейни оьсдюреген йимик, алимлени де оьсдюрмесе ярамай. Сени уллуларынга къарап, шо мадрасагъа гирип Къуран охутагъан яшланы да, ва илму охуйгъан яшланы да гирип барып уллуларыгъыз, оланы охутуп барып, уьстюнде туруп, илмуну оьр даражасына етишип, пайхаммардан гелген кюйде, акъыллы динни деп айтмайман мен, вагьабизм йимик. Акъылсыз Расулуллагьдан гелген герти динни шоланы ичлерине толтуруп, алимлер болма герек. Межитлер, мадрасалар билинмек учун, ичи толмакъ учун. Саялы Аллагь Тааланы динни ёлу шу. Яни Аллагь тавфикъ берсин. Алимлени сююгюз. Алимлер сизге, иншааллагь, дюньяда дюньяны гьакимлери, бийлери болгъанда йимик, ахыратны да бийлери бар. Ахыратны бийлери кимлердир дегенде, ахыратны бийлери шу алимлер, шайыхлар, олар ахыратны бийлери боладыр. Тангала олар гюн, оланы къыямат гюн, бу сюйсенг айтгъанда йимик, ликулли муъминин шафааты болажакъ оланы, иншааллагь. Алимлени де сюйсегиз, алимлени сюйген адам пайхаммарны сюйген адам бола, пайхаммарны сюйген адам Аллагьны сюйген адам бола. Саялы Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Уллу буса да, гиччи буса да, Аллагь булан аралыкъ тутма герек. Аллагь не сюе? Оьзюню кёп эсгерсе сюе. «Узкуруни азкуркум», – деп айта Аллагь. Сиз мени кёп эсгеригиз. Сиз эсгерсегиз, мен де сизин эсгерирмен деп айта. Аллагьу Тааланы оьзюню савлугъу да бар заманда, къолунда гючю де бар заманда Аллагь Тааланы кёп эсгерсе, инсан чарасыз болуп, оьзюню мангалайына, онда тиреп затгъа да, бурнуна тиреп, шонда оьлген заманда, чарасыз болгъан заманда, оьзюню ругьу чыкъгъан заманда Аллагьу Таала да эсгере. Ва оьзюню къолундан ихтияры тайгъынча Аллагьу Таала айта: «Узкуруни азкуркум». Сиз мени ерни топурагъыны уьстюнде турагъанда эсгеригиз, азкуркум, о ичи къарнына гиргенде мен де эсгережекмен сизин. Аллагьу Таала шуну яратгъан, бираз барыбыз да оьлебиз, мундан барыбыз да алып барабыз. Мундан этген затны алып барабыз. О саялы Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Бир салаватны гьакъындан айтайым мен сизге. Аллагьны эсгерсе, Аллагь кёп сюе, Пайхаммаргъа салгъан салаватны гьакъындан айтайым мен сизге. Пайхаммарны сюймекни гьакъындан да, муъминлер. Багъдатда болгъан деп айта, Багъдатда бир савдюгерчи гиши, савдюгерчи гиши болгъан деп айта Багъдатда. Дагъы бу савдюгерчи гиши Багъдатда савдюгер этеген заманда уллу бай гишилер, уллу акъчалар булан савдюгер этегенни оьтдюрюп къоягъан йимик, оьтдюрюп къоягъан, бу оьтдюрюп къойгъан. Бу оьтдюрген заманда бир дагъыны ала уьстевюне, бир дагъы да оьтдюре бу. Оьтдюрюп бек кютюр бола. Акъчаны еси талап эте имамдан, берсин мени акъчамны деп айта. О да, о гиши берип болмам, мени ёкъ деп айта. Ва муну уьюнде барына затны сатабыз, муну гьал этегенде йимик, шулай ойлашып турагъан заманда бу заман беригиз деп айта. Заман бере бугъар бир ай, 2 ай. Заман берген заманда бу барып межитге де гече-гюндюз салават салатып, Пайхаммардан тилей: «Гьей Аллагьны Расулу, сенден бизге бир кёмек», – деп айтып, заман, Аллагьдан этип, Пайхаммаргъа тилей. Оьзюню къыйынлыкъдан къутгъармакъ учун. Кёп салават салатып. Бир жума гече болгъан заманда бара салават салып тура, къараса, Пайхаммарны гёре тюшюнде. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёре, бек сююне бу ишден. Эртен Пайхаммар айта бугъар тюшюнде: Шо бар, шо Иса деген вазирге, Багъдатны пачаны вазирине бар, шогъар айт деп айта. Сени борчунгну шо тёлесин деп айта. Бу баягъы ибадат этип тургъан, эртен болгъунча салават салып тургъан, бек сююне пайхаммарны да гёргенге. Барайым экен деп, эшик алгъа ерли, къапу алгъа ерли барып, я мен барсам, сен пайхаммарны гёргенни мен не билемен деп айта, не айтайым огъар деп. Бармай. Гьали дагъы да пайхаммаргъа ялбарып, салават салып тура, экинчи жума гече дагъы да гёре пайхаммар. Пайхаммар айта: «Я, шо бар шо Иса вазирге, шо сени мурадынгны битдирежек», — деп айта. Артындан дагъы да чыгъа орам башына ерли, орам башына чыкъгъан заманда дагъы да къоймай: «Я, не билемен сен тюшюнгде гёргенингни, пайхаммар, мен не билейим? Бир гёрсет, бир аламат гёрсет деп айта, мен не айтайым?» — деп. Гьали артындан дагъы да жумагъа гелген заманда, уьчюнчю жума, пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Тюз айтасан сен», — деп айта. «Сагъа о мен не билейим сен гёргенни деп айтса, сагъа да айтма зат тарыкъ чы», — деп айта. «Сен айт огъар», — деп айта, пачагъа, вазирге, о пачаны вазирине: «Сен гече ортада туруп, эртен болгъунча 5000 салават саласан. Бир Аллагь да, пайхаммар да, сен де билесен. Муна сагъа далил», — деп айта шогъар. Бу баргъан заманда бугъар пача айта, бу пачаны вазири дагъы бу: «Валлагь, шулай гелген эдим, пайхаммар йиберген», — деп айта. «Мен не билейим сени пайхаммар йибергенни», — деп айта. «Я, бир дагъы да айтса, мен герти айтаман, мени пайхаммар йиберген», — деп айта. «Валлагь, билмеймен дагъы сени. Нечик билме боламан, алдатасандыр дагъы сен мени», — деп айта. О заман айта: «Алайса бир сени, сен гиши билмейген бир секретинги айтайым. Сен пачамысан, эртен гече туруп, — деп айта, — 12-ден эртен болгъунчагъа, гюн чыкъгъынча 5000 салават салмай туруп токътамайсан гьар гюн», — деп айта. Бу заманда бир адамгъа билдирмеген, оьзю де Аллагь да билеген адам экен заманда, асылып туруп йиберип: «Хош гелдинг, пайхаммарны элчиси», — деп айтып, къысып къучакълай. Шо заманда артда бу да муну мурадын да битдирип, шуну айтагъанын дагъы шо, о гелтирип гьакимге, о вакъыт къадиге тёлеп къутулгъан. Расулуллагьны, пайхаммарны суннатына